איר ווייסט דער ערוך השולחן זאגט אין סימן תפ"ט, עס איז א מהרש"א אין ראש השנה ט"ז, אז דער עומר האט מען געברענגט פון שעורים, מאכל בהמה, שתי הלחם איז געקומען פון חיטים, מאכל אדם, פארוואס? ווייל די טעג איז טעג נתעלה צו ווערן פון א בהמה צו א מענטש, דאס איז די טעג. וואס איז נתעלה ווערן פון א בהמה צו א מענטש? ווייל אונז ווייסן מיר, ווי האט ער געזאגט דער עטרת צבי מותר אדם מן הבהמה אוי. נפקא מינה פון א מענטש צו א בהמה צו ער קען זאגן ניין. יא אפילו אביסעלע ניין, אבער יעדע ביסעלע איז ער אביסעלע מענטש. דאס ציילט מען ספירה ארויפצוגיין און ארויפצוגיין פון א בהמה צו א מענטש. פון א בהמה צו א מענטש איז דער טייטש, איר ווייסט די אבודרהם זאגט פארוואס ציילט מען ספירה? שטייט אין אבודרהם, וואס איז די ענין פון ציילן ספירה? זאגט די אבודרהם, ווייל היות אז ס'הייבט זיך אן, אבודרהם אין תפילת הפסח זאגט דאס, אין די טעג איז עת החמה בגבורתה, ס'הייבט אן צו בראטן די זון, ממילא הייבט אן צו טרייסלען די בלוט, די אייבערשטער זאל אפהיטן דארף מען אויף תיבת שמירה, דערפאר האט מען געהייסן זאגט די אבודרהם ספירה כדי לטהרנו מטומאותינו, ס'איז אזא איינשפריץ. א איינשפריץ ווייל די זון הייבט אן צו פרעגלען, הייבט אן די בליק צו קאכן, דארף מען א שמירה דעלת אריין מיט טיפוסען. ס'דא אזעלכע וואס זענען עס מסביר, דא שטייט אין אבודרהם, און אויך זענען מסביר אז פונקט ווי מ'גיט היינט אין אין טיפת חלב גיט מען איינשפריצן פאר babies, וואס איז די איינשפריצן? וואס איז די חיצונים דארט? אז אז זאל נישט קומען קיין מחלות. אנהייב זומער גלייך צו זיין ניסן אפשר גייט אין דעם איינשפריץ כדי זאל נישט קומען די לטהרני די לטהרני אויב איר ווייסט דעם שבת הייבט מען אן פרקי אבות שטייט אין ראשונים אויך דער פסוק זאגט מען פרקי אבות שבת'דיגע די זומערדיגע שבתים אין ראשונים שטייט וועגן דעם ווייל ס'הייבט אן די בלוט צו קאכן דארף מען דארף מען אויף דעם מער שמירה מער שמירה. דערפאר רופט מען דאס עומר ספירת העומר רופט מען עומר התנופה. וואס איז וואס איז געווען תנופה? ביי די ביכורים איז אויך געווען תנופה, ריסטו קירא תנופה, יעדע שלום האט געהאט תנופה, שלמי תנופה, וואס ביסטו ביי עומר התנופה? איי פארוואס איז די עומר התנופה, ווייל די עומר מיינט די תנופה אז די מענטש זאל זיך געבן א שאקל, איך זאג און דערציילט נאך רבי הגדול האט אמאל געלאפן עפעס א אינגערמאן שוין געווען אפגעריסן פון אידישקייט, אפגעריסן שוין קיין שום דיבור האט שוין נישט געהערט צו אים, האט אים געגעבן א כאפ זאגט מען ביים ביגער האט אים געגעבן א שאקל אויף א ביז ווען עס זיך דרייען אזוי דא אויף די וועלט ביז זי האט זיך געגעבן אזא צעשאקל ווי די איד האט געשריגן איך וויל תשובה טון עס האט נישט געהערט מען קיין דיבורים האט זיך אים געגעבן עפעס א תנופה עפעס א טלטלה אין מח עומר התנופה זאגט ער דא דארף מען די מענטשן אביסל אזא תנופה וואס שטייט ביי די לוויים וואס האבן געהאט תנופה וואס איז געווען די תנופה ביי די לוויים זיי מרומם זיין זיי אויפצוהייבן דאס איז טעג וואס מען הייבט זיך אויף און מען שאקלט זיך צום בורא כל עולמים דאס איז די ספירה טעג. דאס איז וויכטיג זיך צו אויפצוהייבן און זאגט נישט אלע צו ווערן פשוט און גלאט פון א בהמה צו א מענטש. דאס איז די ענין וואס מען לערנט פרקי אבות משניות. זאגט דער סטייפלער פלעגט זאגן ווען זיין איידעם איז אוועק האט ער געזאגט פאר די אייניקלעך די טעכטער די אייניקלעך די מיידלעך זאגט מען זאל לערנען פרקי אבות לעילוי נשמת מיידלעך אז זיי קענען לערנען משניות לפרק ער זאגט איין טעג וואס זיי קענען לערנען די קינדער אויך פרק משניות לטובת נשמת החיים דער פרק אבות לטובת נשמת החיים זאל זיך אלע אויפהייבן זיך גיבן ל ע זיך אויפצוהייבן שטייט דאס שפת אמת ברענגט א מורא'דיגע לשון פון זוהר הקדוש עפעס א פחד פון א לשון א זוהר הקדוש אין פרשת תצוה דף קפ"ג המאן דנטיר הני יומין מפסח עד עצרת וואס היט די טעג פון פסח ביז שבועות ער היט עס איז אין צו זיין לשון מאן דנטיר הני יומין מפסח עד עצרת אין צריך לבוא במשפט בתשרי תשרי ראש השנה ער דארף נישט אריבער גיין במשפט ער איז שוין זכאי עס איז נישט אזוי די טעג זיכער די ריינע טעג ריינע טעג מיטן אלע משמעות'ן אבער די עיקר געדאנק איז אונזערע באלעבאטישע קליינע קעפ איז אלע צו ווערן פון א בהמה צו א מענטש, איר ווייסט דאך ווי איז יענער געווען האט געפרעגט דעם רב אז מאכט אינדערפרי שלא עשני גוי שלא עשני עבד שלא עשני אישה, האט ער געפרעגט דעם רב פארוואס מאכט מען נישט שלא עשני בהמה? האט דער רב אים געענטפערט מחשש ברכה לבטלה. אז דו וועסט קוקן ווי דו ווילסט און דו וועסט פלאפקען ווי דו ווילסט און וועסט מאכן שלא עשני בהמה איז עס א ברכה לבטלה. די גאנצע ווארט פון א מענטש אז ער קען זיך באהערשן, ער זאל זיך באהערשן. און איזשביצער זאגט פארוואס איז וואס נפקא מינה פון א מענטש א בהמה? א בהמה איז די קאפ גלייך מיטן גוף אין די זעלבע גובה. זאגט די איזשביצער א מענטש איז די ווארט איז וואס די קאפ איז העכער דעם גוף. ווייל די גאנצע מענטש, די מענטש איז נישט זיין קיין טיפש, ס'איז דא א קאפ, ס'איז דא א מח, דאס דארף ער זען אז די קאפ זאל טאקע זיין די שאלה, ער זאל זיין די פירער, און חלילה וחלילה אז נישט, איז ער חלילה וחס א. און ווייסט זיך ס'איז געווען ביי רבי שלום שוואדראן, איז געווען עפעס א בחור א משגיח, ער איז געווען משגיח אין א ישיבה, איז געווען א בחור וואס האט אים געמוטשעט, ער וויל גיין אויף א פלאץ וואס ער האט געוויסט אז דער פלאץ פאר אים אזוי נישט גוט, און דער בחור, א בחור האט אים געמוטשעט און געפייניגט ער וויל דארטן גיין, האט רבי שלום שוואדראן געזאגט וואס מען ענטפערט אויף איין שאלה לאז איך דיך גיין ווי דו ווילסט, וואס איז די שאלה, יא רבי, זאגט ער, איין שאלה, וואס איז בעסער צו זיין א מענטש צו א בהמה, ענטפערט אויפן שאלה גיי ווי דו ווילסט, האט ער געזאגט ס'איז אוודאי בעסער צו זיין א מענטש, זאגט ער וואס איז? א מענטש האט חברים, קינדער, תלמידים, ס'ארבעט זיך, ס'א לעבן, א בהמה ס'א לעבן. ר' שלום במתק לשונו, ווער האט עס מנתח געווען, וואס רעדסטו אזוי? א בחור גיב א קוק האסט צו טון דא מיט משגיח, דא מיט די חברותא, דא מיט דיין טאטע, דא מיט דיין באבע, שפעטער מ'האט חתונה שלום בית, דאגות פרנסה, דאגות חתונה מאכן קינדער, אימת מחלות, דאקטוירים, אפגעהיטן ווערן, אימת מוות, אה! די בהמה, האסט געזען די בהמה אמאל געווען ביי א דאקטאר? האט עפעס פראבלעמען? אה? ער האט אים עס אזוי אנגעהויבן מנתח זיין במתק לשונו, ביז די בחור האט אנגעהויבן צו וויינען, געוואלד פארוואס בין איך טאקע נישט קיין בהמה? האט אים רבי שלום געזאגט דו דארפסט נישט וויינען, דו ביסט א בהמה. א כשר'ע בהמה, וואס איז א כשר'ע אבער א בהמה? ווייל ער ווייסט נישט צו מבדיל זיין להבדיל די וואך מן הקודש ובין החול ובין הטמא ובין הטהור, אז ער ווייסט נישט צו אביסעלע אביסעלע מיט אביסעלע ארבעט מיט זיך, דאס איז די תכלית אין די טעג. די מהרל זאגט דו פארשטייסט אזא זאך אז די ימים טובים האט מען געמאכט דאס איז אביב און דאס איז קציר, דו מיינסט אויף די תביעות אויף דעם מאכט מען ימים טובים דא, ילכו כל זכות פני אדון השם וועגן די וועגן אביב מיט קציר, זאגט די מהרשל דאס איז נאר א רמז אז דו זעסט אז יעצט וואקסט די פירות זאלסטו פארשטיין אז דו וואקסט אין די טעג, דאס איז ספירה טעג, מענטש וואקסט מיט דעם וואס ער רייניגט זיך, ער וואקסט מיט דעם. אזוי ברענגט ער די אמרי אמת ברענגט פון ארי הקדוש, ער שרייבט אזוי אין שם האריזל, שכמו שמפסח ועד עצרת איז זמן גידול כל הפירות והתבואות, כן איז זמן גידול הנפש, און דערפאר האט מען מתקן געווען די מועדים. און די שפת אמת זאגט וכל השנה תלוי באלה הימים, אלץ ווענדט זיך נאר אין די טעג. איז אין די ריינע טעג. ווי ס'שטייט דאך די חידא ברענגט א רבינו אפרים, א רבינו אפרים, וואס איז חמישים קרסי זהב, ס'האט מחבר געווען די יריעות המשכן, האט ער געמיינט די חמישים ימי הספירה, פונקט ווי די ס'האט מחבר געווען די יריעות המשכן, אזוי די טעג די פופציג טעג איז מחבר בין ישראל לאביהם שבשמים, דאס איז מחבר בין ישראל לאביהם שבשמים, רבינו אפרים, און ממילא רבותי. און פארשטייט זיך די געהויבנקייט אין די טעג די ערשטע זאך. אין די ספירה אליין. די ספירה אליין רבותי, דער אור החיים הקדוש זאגט אין פרשת אין פרשת אמור אויפן ווארט וספרתם לכם עס מיינט וספרתם. וואס מיינט עס וספרתם? זאגט דער אור החיים הקדוש בדרך רמז רמז. באומרו וספרתם, וואס מיינט דאס די ווארט וספרתם? על דרך אומרם זל, כי נשמות עם בני ישראל הם בבחינת הלוחות, יעדע אידישע נשמה איז אין די לוחות, ובאמצעות תחליאי הנפש וטומאת הטיב יתלכלכו ויחשך אורם, ער זאגט יעדע אידישע נשמה איז די לוחות, און חלילה מען זינדיגט ווערט עס פארפלעקט, ווערט טונקל די אור. ובאמצעות תחליאי הנפש וטומאת הטיב, יתלכלכו ויחשך אורם, ווערט פארשמוצט, ווערט טונקל די אור. זאגט ער ואמרו רבותינו זל כהליכות של סנפרינן הוי, שטייט אזוי ווי חזל, דאס איז געווען, זאגט ער און און היות אז מיט די חטאים ווערט דאך עס טונקל נעבעך דער סנפרינון, וזה אומר וספרתם לכם, מיט די ספירה מאכט עס צוריק ליכטיג, ס'ווערט ריין. וזה אומר וספרתם לכם, פירוש, באמצעות מנין זה אתם מאירים כסנפרינן את עצמכם. טייטש אזוי, יעדע אידישע נשמה איז אין די לוחות. לוחות איז דאך געווען סנפרינן. נאר נאר ס'ווערט חלילה פארפאטשקעט, פארטונקלט איז דאס געווארן פון די חטאים. מיט די ספירה מאכט עס צוריק ריין. דאס טייטש וספרתם לכם. דאס איז וספרתם לכם, מען ווערט ריין. אויף דעם גיט מען א געשריי מיט די ספירה. און פאר איז דאך מנהג ישראל, זאגט דאך שפעטער דעם רבונו של עולם, מען זאגט שפעטער דעם רבונו של עולם, אתה צויתנו לטהרנו מקליפתנו מטומאתנו, און דארטן אויך וואס דא אור החיים הקדוש זאגט אין פרשת כי תבוא. זאגט ער ביי ונצעק אל ה' אלוקי רבותינו, זאגט ער ארמי אובד אבי, ארמי אובד אבי, זאגט דאך דער אור החיים הקדוש מיינט דאך דער דעם יצר הרע, וירד מצרים איז אראפגעגאנגען די מצרי הגוף, ויגר שם במתי מעט און אנהויב זיך ביסעלעך, ויהיו שפעטער ויהי שם לגוי גדול עצום ורב, מען לאזט אים אריין ער ווערט להם מתפשט מפשט שרשים אויף די לענג און אויף די ברייט, זאגט דער אור החיים הקדוש וואס איז די עצה? ונצעק אל ה' אלוקי אבותינו זאגט דער אור החיים הקדוש די לשון כאן רמז הכתוב כאן רמז שצריך האדם להתפלל אל ה' בכל יום שיצילהו מיצר הרע כאן רמז שצריך האדם שיתפלל אל ה' בכל יום שיצילהו מיצר הרע זאל ונצעק און אויף דעם רבותי זיצט מען ביי ספירה טעג און מען קלאפט אביסעלע קאפ אין וואנט כדי לטהרנו. אז מיר האבן דאך געשמועסט אינעם אבודרהם אז דאס איז די גאנצע ספירה וועגן לטהרנו, אז די גאנצע ספירה וועגן לטהרנו, גיבט מען זיך דארטן א בעט אויס אויף כדי לטהרנו. זאגט דער מיין מאמע עליה השלום האט מיר געזאגט, רבי לחיים, מיין מאמע עליה השלום האט מיר געזאגט, אז מיין טאטע זכרונו לברכה, נאכן חתונה, יארן נאך, ער האט געדאווענט מעריב אין כולל, ספירה האט ער געציילט אין שטוב, האט זי מיר געזאגט אז יעדן נאכט איז זי געגאנגען איבערקוקן וואס ער האט געמאכט דארטן מיט די וואנט דארטן, הונדערטער מאל דארטן איבערגעחזרט די תורה ותקדש וקדושה למעלה טהרנו מקליפותינו, געחזרט דארטן הונדערטער מאל, איז געזעצט געקלאפט קאפ אין וואנט. פארשטייט די היינט דארף מען דארף נישט קלאפן קאפ אין וואנט, די וואנט איז היינט פון גבס, אבער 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 די הארץ צו געבן א גוטן שאקל, כאן צרור כאן רמז שצריך אדם שיתפלל לה' בכל יום שיצילהו מיצר הרע. איך ווייס די ביי די ספרדישע איז די מנהג אז מען זאגט דארטן פארן ברכה נאכן לשם יחוד וואס איז א פסוק ואעבור עליך ואראך ונתחסס בדמייך ואומר לך דמי חיי ואומר לך דמי חיי ברוך אתה השם און ס'איז נישט סתם ווייל דאס איז די גאנצע ספירה זיך צו געבן א שאקל רבותי געבן א גוטן שאקל ונתחסס בדמייך. די גאנצע ענין איז בססס בדמייך, מ'האט געשמועסט אין ערוך השולחן אז ספירה עד היום איז געווען פון שעורה מאכל בהמה שתי לחם וחיטה מאכל אדם די תיקון איז אלע ווערן פון א בהמה צו א מענטש האבן מיר געשמועסט די גמרא זאגט דאך בשלושה דברים אדם ניכר בשלושה בכוסו בכיסו בכעסו די פשוטע פשט איז בשלושה אדם ניכר מ'מערקט די מענטש וואסערע מענטש ער איז בכעסו בכוסו אבער לויט וואס אונז האמיר גערעדט איז די פשט אביסל אנדערש. עס איז געווען א מעשה ידוע ביים הייליגן רבי רבי יונתן אייבשיץ זי"ע מקדש, און די ידוע אז די כומרים זיי האבן געהאט א ויכוח, די כומרים האבן געזאגט אז מען קען מאלף זיין א מענטשן אויסלערנען א מענטשן צו ווערן א בעל חי, מען קען, להבדיל די הייליגע רבי רבי יונתן האט געזאגט מען איז נישטא כזה זאך, מען קען נישט מען קען עס נישט, א ויכוח, מען האט מחליט געווען די ויכוח. גייט עס מכריע זיין לעיני כל עם ועדה, צוגרייט א זאל כיד המלך. א בעל חי א מענטש יא, נו, אוודאי נאר פון א מענטש א בעל חי חלילה. ליידער פון מאלף זיין פון נאכאמאל די כומרים האבן געזאגט אז מען קען מאלף זיין פון א בעל חי מאכן מען מוז מען לעבן ווי א מענטש, און להבדיל רבי רבי יונתן זאגט נישטא כזה זאך, בקיצור מאכן ווען מען גייט עס מכריע זיין פני כלם ועדה נאספים נאספים אלע און וואס איז דארטן געווען מעות הקדוש ברוך הוא א צוויי טעג פאר דעם אסיפה איז ביים הייליגן רבי רבי יונתן ביים טאבעק פישקע האט זיך איינגעכאפט א שלאנג און רבי רבי יונתן האט עס נישט געפילט און ס'איז געקומען דארטן רבותי ביי דעם גרויסן סעודה איז דארטן איז דארטן די כומרים דארטן אויסגעלערנט קעצעלעך ווי זיי שטייען אויף די צוויי פיס און מיט די צוויי הענט גיבן זיי צו די מגשים פונקט ווי צוויי מלצרים פונקט ווי צוויי מלצרים ס'איז געווען ממש מעורר פליאה דא די גאנצע ווי זיי שטייען נעמען אויף די מענטשן במאור פנים געבן צו עסן. אה, ס'איז געווען עפעס פלא פלאים, ס'האט אויסגעזען ווי די כומרים חלילה זענען געווען. אינמיטן האט דער הייליגער רבי ר' יונתן געגעבן א מאך אויף דעם טאביק פשוט צו געבן א שמעק, איז ער געגעבן א טאנץ ארויס דעם מייז. און בו ברגע די קעץ האבן געזען די שנוא נפשם איז דא, דער זייער שונא מובהק, האבן זיי געגעבן א לאז אפ אלע טעלערס, די טעלערס צובראכן, די עסן פארקאטשקעט, און אנגעהויבן נאכצולויפן נאר די מייז, על ארבע האבן זיי אנגעהויבן צו לויפן. וואס איז עס טייטש? אז דער קאץ אין רגע וואס ער האט געזען די מייז, ער האט אים מאלף געווען, אויסגעלערנט, ער האט געזען די מייז האט ער אלץ פארגעסן. האבן מיר געשמועסט בשלושה דברים אדם ניכר וויאזוי איז ניכר צו ביסט א מענטש צו ביסט א בעל חי, בכוסה בכיס וכעס ווען די מייז הייבט אן צו שפרינגען, פו, די יצר הרע הייבט אן צו שפרינגען דא אליין, און ער הייבט אן צו צו האסט פארגעסן וואס מען האט דיך אויסגעלערנט, ביסטו פונקט ווי די קאצעלע פון. דארטן, פון ארדל, וואס איז געווען דארטן ביים רבי ר' יונתן, אז דו פארגעסט וואס מ'האט אויס, ביסט ארויסגעגאנגען אזא יום טוב, מ'קומט דיר יעצט פירע טעג לערן זיך אויס צו זיין א מענטש, פארשטייסט, דו ביסט טייטש בכוסה בכיס, ווען מ'זעט דעם עכבר, איר פארשטייט, ווען דער עכבר שפרינגט ארום, איז טאמער פארגעסט אלץ, דער קעצעלע האט פארגעסן אלץ וואס מ'האט אויסגעלערנט, מ'האט געזען א מייז, איז ווען ס'קומט בכוסה בכיסא בכעס און דארף די אויגן האלטן, די מויל האלטן. איז דעמאלטס דעמאלטס איז ניק אדם ניכר צו ער איז א מענטש ער איז א בהמה דאס זאגט דער ערוך השולחן היינט לערנט מען אויס פון א בהמה צו א מענטשן דאס איז די אמתדיגע תכלית. איז תכלית אן אמתדיגע ספירה תיק רבותי. און ווייסט אור החיים הקדוש זאגט די היינטיגע פרשה והתקדשתם והייתם קדושים זאגט דער אור החיים הקדוש עוד ירצה והתקדשתם תעשה גדרים וסייגים לבל תטמא ובזה אני מבטיחכם שתהיו קדושים, לשון אור החיים הקדוש, דאס מאכן א גדר וסייג, לשון אור החיים הקדוש, עוד ירצה, אינמיטן איינער פון הלכות, והתקדשתם תעשה גדרים וסייגים לבל תטמא ובזה אני מבטיחכם שתהיו קדושים, דער אייבערשטער פאדערט פון אונז היינט גדרים וסייגים, גדרים וסייגים, ווייל איינער אריינגייט צום ליובאוויטשער אמאל, און ער זאגט אים, איך בין געווען ביים ריבניצער שביעי של פסח, זאגט פארן ליובאוויטשער, און ס'איז געווען אזוי, ס'האט מיר אזוי איבערגענומען, מיר אזוי איבערגענומען, חסל סידור פסח און די ניגונים. פרעגט אים דער ליובאוויטשער, וואס א נקודה האט איר ארויסגענומען פון דארטן? רבי, עס האט מיר אזוי איבערגענומען דא די גאנצע פסח, האט ליובאוויטשער געזאגט, מיט די דרייען די הענט אפאר מאל וועסטו אין ערגעץ נישט אנקומען, וואס האסטו מיטגענומען, וואס א פינטעלע האט מיינט צו זאגן, ווייל מיר האבן דא גערייט מיט די הענט און די פיס חול המועד א' שביעי של פסח און ליל שימורים, לאמיר מיטנעמען די פינטעלע והתקדשתם והייתם קדושים, יא א מענטש תעשו גדרים וסייגים, זיך אויפהויבן, כלי יקר זאגט די וואך א שארפע ווארט, עס שטייט עס אויף והתקדשתם והייתם קדושים שטייט דארטן ולא תטמאו בהם, דער עולם געדענקט ונטמאתם בם, אלע געדענקען דאך די גמרא ונטמאתם שטייט אן א אלף, די גמרא דרשנ'ט ונטמתם, דער כלי יקר זאגט א פחד, ער זאגט שטייט אן א אלף, און דער רבונו של עולם זאגט דער אייבישטער לויפט נייפסטו מיט די מיט די מעשות, איז די אליפה של עולם גייט ארויס, דער אייבישטער לויפט, ממילא ער שרייבט זיין לשון איז ועל צד הרמז אמר ונטמאתם חסר א', לומר לך שיחידו של עולם ברוך הוא דאס איז די א', סור ממני ואין לו חלק בטומאתו ומעשה ורחקי, זאל אפגעהיטן ווערן. רבותי, מיט א גרויסן שמחה האב איך זיך געגעבן א שאקל אביסל זיך דורך סיפור תנופה, זיך געגעבן א שאקל אביסל מצוות עשה זו למעלה, ס'איז א געזונטע זאך א כזית אדם, מ'זאל זיך געבן א שאקל אביסל אביסל, געבן א הייב אביסל. מודיע לעיוור הסנה. מודיע לעיוור הסנה. געהערט ווי זיס פארסעמער זאגט, מודיע לעיוור הסנה, זאגט ער א מורא'דיגע ווארט. ער זאגט איך פארשטיי נישט, משה רבינו פרעגט, הסירו נא ואראה את המראה הגדול הזה, מודיע לעיוור הסנה, די גמרא זאגט אין חגיגה כ"ז אז די מזבח איז געווען עבי דינר זהב, און איין אש יארן האט די פייער גארנישט גערירט, איז משה רבינו וואונדערט זיך פארוואס די סנה ווערט נישט פארברענט פונעם אש, ער זאגט מיר איז דא א משנה א גשמים האט קיינמאל נישט אויסגעלאשן די אש פון עצי המערכה, איז וואונדערסט זיך פארוואס די אש פון, ס'מוז דאך זיין ווייל די אש איז געווען עפעס א אש רוחני, ווי ווי וואס איז זיך משה רבינו געווען, מיט א מורא'דיגע ווארט רבותי, א פחד. ווי דער שפת אמת מדייק זיין שטייט נישט מדוע לא ישרף הסנה, מדוע לא יבער הסנה זאגט ער ווי אזוי קען זיין אזעלכע גרויסע זמנים רע אזוי לא יהי' די סנה בלייבט סנה ער ווערט נישט אנגעצינדן ווי אזוי קען דאס זיין הסירו נא ואראה את המראה הגדול הזה מדוע לא יבער הסנה ווי קען זיין ער ווערט נאכנישט אנגעצינדן? ווי צינדט מען זיך נאכנישט אונטער? אויף דעם זיצט מען יעצט רבותי זיך אנצינדן פון א בהמה צו א מענטש נתעלה צו ווערן און ווידער נתעלה צו ווערן און כאפן דעם פינטעלע אז די פינטעלע פון אדם ניכר די פינטעלע זיך נתעלה צו ווערן. עס איז געווען אמאל צוויי ידידים אין נוער אחד חכם ואחד טיפש. און געווארן שפעטער עלטער, חתונה געהאט, איינער ארויסגעגאנגען מיט די ביזנעס און געמאכט אפאר פונט. וויאזוי האט איר געמאכט אפאר פונט? יעדן טאג ארויסגעפארן, ער האט געפארן קיין חוץ לארץ, גענומען סחורה, האט געקויפט דארטן סחורה, דא פארקויפט און געמאכט געלט. זאגט אים דער חבר דו טיפש, וואס פארקויפסטו לאקשן? נעמסט געלט און קויפסט און פארקויפסט ווייטער פאר געלט, הפיכה מטרסה, נו וואס האקסטו אין קאפ? האט דער חכם מסביר געווען, איך קויף דארטן פאר ביליג, איך פארקויף דא שפעטער פאר טייער, און פון די רעשטע לעב איך, איך מאך געלט. זאגט אים דער טיפש, איר ווילסט מיר זאגן א האטעל קאסט נישט קיין געלט? ווילסט זאגן די פליען אויפן flight אויפן פליגער קאסט נישט קיין געלט? דו ווילסט מיר זאגן אז די הוצאות די סחורה קאסט נישט קיין געלט? אלץ קאסט דאך געלט, איז וואס? איז וואס? אזוי פרעגט אים דער חבר דער טיפש, דער חבר דער טיפש האט אזוי פרעגט. האט דער חכם געזען מיט וועם ער האט צו טון, האט אים אוועקגעזעצט ביי א בלאט און הייבט אן צו שרייבן, זעסט, דאס איז קאסט די פליגער, די פליען, דאס קאסט די האטעל, דאס קאסט די סחורה, דאס איז אלץ הוצאות, יא? יעצט דא איז די הכנסות, יעצט ווייסט ווי אזוי מ'מאכט געלט? פון די הוצאות נעמט מען אראפ פארקערט, פון די הכנסות נעמט מען אראפ די הוצאות, און עס בלייבט אונטערן שטרעכל, דאס איז נעטא רווחים, יא? פון די הכנסות רעכן אראפ די הוצאות, אונטערן שטרעכל, דא בלייבט נעטא ריין רווחים. און פון דעם לעבט מען. פון דעם ריין לעבט מען, פון דעם, די עיקר האט אים געזאגט וואס שטייט דא אונטערן שטרעכל, זעסט? אה, זאגט ער, זעסט דא, למשל. די הכנסות איז געווען אכצן טויזענט, די הוצאות איז געווען 10,000, געסט א מאך א שטרעכל וויפיל בלייבט? 8,000 דאלער, דאס איז די עיקר וואס שטייט אונטערן שטרעכל. זאגט אים די טיפש איז אויב דאס איז די מעשה וואס דארפסטו פארן קיין חוץ לארץ אפלאזן א שטוב און קויפן און פארקויפן, נעם א פעדער און שרייב דא אכט און פערטיג. דער זעלבע געלעכטער קוקט אויס דער וואס יעדן טאג האט ער ציילן איבערגעביטן די נומער ביי די ספירה. די זעלבע, דו מיינסט עפעס איבערבייטן די נומער, די אונטערע שטרעכל? וויל יעדן טאג צו נתעלה ווערן פון א בהמה צו א מענטש נאך א דרגה מיט נאך א דרגה, היום שמונה יום שם שבוע אחד יום אחד לעבן, כ'האב נאך אביסל געארבעט מיט זיך, יעדע ביסעלע, אבער אבער ארבעטן מיט זיך, ארבעטן מיט זיך. טייערע אידן. שוק התרומה וחזה התנופה. פארליינען דעם לשון. שוק התרומה וחזה התנופה. כשיש תרומה, אינו לשון הפרשה, תרומה איז דאך הפרשה. מהשוק אינו התאוות, אז יש לחזה אינו הלב, תנופה שמתרומם לאבינו שבשמים. דער ווארט איז א תנופה. על כל פנים איז רבותי נאר די התחזקות זאגט נאך א מורא'דיגע ווארט רבותי, אין ראשונים שטייט, די וואך שטייט אין פרשת שמיני פסוק ח', לייג קאפ, אנהייב פרשה פסוק ח' שטייט אין פרשה ויקרב אהרן על המזבח וישחט את עגל החטאת אשר לו, איר ווייסט שטייט אין ראשונים ברענג איך שוין פון מדרש אהרן צוגעגאנגען צום מזבח וואס האט ער געזען? א עגל. דער שטן פארשטעלט א עגל. אין פייער האט אים האט אים באוויזן אים א עגל. די בעל הטורים זאגט האט געזען די קרנות האבן זיך געקרנות עגל האט אים געוואלט דערמאנען די עבירה. האט אים געוואלט דערמאנען די עבירה. און אהרן האט זיך געכאפט א שאקל. און משה רבינו זאגט קרב אל המזבח. און זאגט אל תהי הגז דעתך גיי צו. ס'איז א שטן דאס. ער ווארט די עבירה גיי צו. ויקרב אהרן המזבח וישחט את העגל החטאת האט אים געגעבן א שעכט אפ. דערמאן מיר נישט קיין עבירות. קען איך באלד פארליינען די לשונות, אבער דא עפעס א ווארט, דעם איך האב נאך א תלמיד פון אבני נזר, שרייבט ער דאס טייטש אין די גמרא תלמיד חכם צריך שיהא בו שמיני, אה? שמיני שבשמיני שגבי, טייטשט ער יעדע תלמיד חכם דארף קענען די פסוק ח' אין פרשת שמיני, דאס איז פסוק ח', פסוק ח' ויקרב אהרן המזרח האיש אשר ווייל בן אתה בחור וויל זיך זעצן לערנען ער וויל דאווענען דערמאנט ער די יצר הרע די אלע עבירות דערמאנט ער דא. איז צריך שיזכה אברהם השמיני שבשביל געדענקען דעם פסוק שמיני פרשת שמיני אבות נאכאמאל, ויקרא וישחט את העגל, דערמאנט מען יעצט נישט קיין עבירות, דערמאנט מען נישט קיין עבירות, נאר נאר מיט דעם באגראבט ער דאך א מענטש, נאר מיט דעם באגראבט ער דאך א מענטש, ער מאנט דיר אלע אלע פיסטע מעשות, און האט געזאגט רבי אריה שעכטער, רבי אריה שעכטער זכרונו לברכה, ער האט דערציילט אז. געקומען צום חזון איש אמאל בסוף ימיו, ער איז שוין געלעגן, בסוף ימיו, ער איז געלעגן אינעם באלקאן דארטן, און די טיר איז געווען פארשלאסן, און דער חזון איש האט אים געמערקט און געזאגט יא רוף, דורכן באלקאן זאל ער ארויפטאנצן. ס'איז געווען אזא גדר תיל, גדר מקוצים, זאגט ער, איך האב נישט אמאל געזען אריינגיין פון איז ער געגעבן א שפרינג ארויף, האט זיך די בגד פארכאפט אין קוצים, האט ער געדארפט אראפגיין, נאכאמאל, נאכאמאל פארכאפט, נאכאמאל געפאלן אראפ, ביז ער איז געווען אינעווענדיג, ער איז אריינגעקומען זאגט ער איך האב נישט אמאל געזען אזוי איז די לעבן פונעם מענטש, מען גייט ארויף און מען פאלט, און מען גייט ארויף נאכאמאל און מען פאלט, מען גייט ארויף נאכאמאל, די ח מען וועט האלטן אין איין ארויפגיין צום סוף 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 וועט מען זיין אינעווענדיג. ניין מען זוכט דאך נאר ווער עס וועט זיין און ווי אזוי און וואס זאל איך טון, און איך האב שוין אזויפיל מאל מקבל געווען ס'איז סייווי נישט געגאנגען, ס'איז סייווי נישט, ער כאפט נישט דער בחור אז יעדן מאל וואס דו ווילסט זיך נאר זיך ארויפכאפן דאס איז א שטיק עבודת השם, דאס כאפט נישט דער בחור. די יצר הרע מאכט פון דיר שוין אזויפיל מקבל געווען האסט שוין אזויפיל מאל געפאלן, ער כאפט נישט אז יעדע מאל וואס דו ווילסט זיך נעמען פון דאס ניי ביסטו שוין א עובד השם. ר' מענדל פוטערפאס פלעגט דערציילן אז ווען ער איז געווען אין תפיסה אין רוסלאנד האט ער געזען פלוצלינג א עכביש, א שפין, וויאזוי? שפין, א שפין קריכט אויף די ווענט, און בקיצור ער מאכט קורא, קורא עכביש, אזוי רופט מען דאס שפינענג, שפין וועבער, שפין וועבער, ער האט געמאכט קורא עכביש, און ער זעט ר' מענדל, ער איז געווען אין תפיסה, ער האט געהאט ווי צו קוקן, חוץ פון די ווענט האט ער נישט געהאט, זעט ער דארטן ווי א זבוב האט זיך אריינגעכאפט, און ער האט זיך אריינגעכאפט און ער פריווט ארויסצוקריכן, ער קען נישט, און פאלט, און קריכט נאכאמאל, און פאלט, און קריכט נאכאמאל, און פאלט, אזוי הונדערטער מאל האלט אין איין קריכן, אין איין פאלן, אין איין קריכן. זאגט ער, די גאנצע צייט וואס דער זבוב איז געקראכן און געפאלן, איז דער עכביש געזיצן אזוי שטיל, ער האט משים לב געווען ביי די וואנט, ער איז שטיל. איינמאל דער זבוב איז געפאלן, מען האט געזען ער האט געענדיגט, ווי זאגט מען, ער האט שוין, ער האט שוין געענדיגט, יא, האט זיך דעמאלטס דער דער עכביש געגעבן א זעץ אריין, און האט געמאכט א סיום מיטן עס געגעסן א נוס, ער האט געמאכט א סיום אויפן זבוב. ווען? זאגט ער, איך האב זיך דעמאלטס אויסגעלערנט איין זאך, אז דער דער עכביש איז דאך דער יצר הרע, קוקט אריין די גמרא אין סוכה נ ב, דער יצר הרע איז דער מלך יצחק, ער איז דאך דער יצר הרע, כל זמן דער בחור פאלט, אפילו ער פאלט אבער ער טאנצט צוריק, ער פאלט, איז ער גארנישט, ער קען גארנישט טון ווייל ער ווייסט אז דאס איז דער עיקר, טאנצן נאכאמאל טאנצן, און רגע, בום! דעמאלטס האט ער געמאכט מיט די סיום. דעמאלטס ווען דער בחור זאגט אה עס איז שוין גארנישט, די גולם ער כאפט נישט אז יעדע מאל וואס דו פריסט ארויפצוגיין איז דאס א נייע עבודת השם, דאס איז עבודת השם. די ערבי נחל, די הייליגע ערבי נחל, דער לבושי שרד, ערבי נחל, איז געווען א וויזיט אמאל ביים רבי ר' ברוכ'ל מעזשביזשער, האט ער אים די ערבי נחל געזאגט דעם ווארט, א ווארט אויף די וואכעדיגע סדרה. די וואכעדיגע סדרה. די וואך ביי די וחיות נ שטייט בית החזיר כמפריס פרסו ויגרו לו יגור. יא נאכאמאל, בית החזיר כמפריס פרסו והיא גרו לא יגור. זאגט ער א מורא'דיגע ווארט האט זאגט דער רבי נחל נמוץ. ווען א מענטש וויל גיבן א גוטן שפרינג ארויף גייט ער מאכן א reverse, ריכטיג? שטענדיג ער גיבט א מאך א reverse און אזוי גיבט ער א שפרינג ארויף. א מורא'דיגע ווארט זאגט דער ערבי נחל ואת החזיר, א מענטש זעט ער איז געפאלן אויף צוריק, מה בכה איך בין געפאלן, וועסטו וויסן כמפריס פרסה יעצט דארפסטו גיבן א שפרינג ארויף, אבער והיא גרה לא יגור בלייב נישט וואוינען אונטן. לשון גירבה, בלייב נישט אונטן ווייל דאס איז נאר די וואס איז געווען א אין, דאס איז נאר ווייל זיי קענען יעצט געבן א שפרינג ארויף. אבער והיא גרה לא יגור, בלייב נישט אונטן. אוי, דאס איז דער שכל וואס דער מענטש דארף צו האבן. איר ווייסט אז דער רן אין פסחים כ ח פון דפי הריף, א גוטן ניגון, דער רן ברענגט אין פסחים כ ח פון די דפי הריף, ברענגט א אינטערעסאנטע זאך אז ספירת העומר איז נאך געווען פאר מ'האט געברענגט דעם עומר, ער האט א לשון פון ער ברענגט א מדרש ובאגודה גם כן אמרי בשעה שאמר להם משה, משה רבינו זאגט פאר כלל ישראל איר זאלט וויסן איר גייט ארויס פון מצרים תעבדון את אלקים על ההר הזה, דא אין הר סיני גייט זיין תעבדון את אלקים על ההר הזה. אמרו לו ישראל, האבן כלל ישראל געפרעגט, משה רבינו, אימתי עבודה זו, האסט אונז געזאגט ווען מען גייט ארויס מצרים תעבדון את אלקים על ההר הזה, משה רבינו, אימתי עבודה זו, אמר להם האט משה רבינו געענטפערט לסוף חמישים יום, נאך פופציג טעג, והיו מונין כל אחד לעצמו, מכאן קבעו חכמים לספירת העומר, נאך פאר ווען ס'איז געווען א עומר. איר האט געהערט? דער רמב ברענגט עס א אגדה. איז זאגן די בעלי מוסר א אינטערעסאנטע ווארט. מען האט אנגעהויבן צו ציילן, איר ווייסט מען האט געציילט, מען האט געלייגט ערב שביעי של פסח שוין אביסל, מען איז אנגעקומען נאך ים סוף קיין מרה, ויהי לא נאום על משה לאמר מה נשתה, מען האט אנגעהויבן ויהי א נסיון, ס'איז געווען א נפילה דארטן, יא? און מען האט ווייטער געציילט. שפעטער סוף פרשה האט מען נאכנישט געליינט די וואך, וואס איז געווען מיט עמלק? ברפידים, א מעשה מיט עמלק דא, יענע חתונה, יענע גראטשקע, אבער מען האט ווייטער געציילט, נאר אזוי איז מען אנגעקומען צו מתן תורה, ווייל מען איז פול, מען שטעלט פאר מען הערט אויף צו ציילן א נפילה עמלק, א נפילה אין מרה, וואלט נישט אנגעקומען צו מעמד הר סיני, די גאנצע אלצדינג איז געקומען נאר. מען האט געהאט די שכל ווייטער צו ציילן און ווייטער צו ציילן. זאגט דער בית אברהם אז אין הלכה שטייט אין תפ"ט יספור מיד כשתחשך, זאגט ער כש מיד כשתחשך דער בחור זעט א ירידה א נפילה, גלייך צייל א נייע טאג, א נייע מענטש, יספור מיד כשתחשך. די בת עין זאגט איזה חכם, זאגט די בת עין הרואה את הנולד, שטרענג געזען איך בין א נייער געבוירענער, נאך שטא קיין אב הבכור, איך בין קיינמאל נישט געזינדיגט, איך בין א נייער געבוירענער, א נייער געבוירענער. בת עין פרשת ראה, ראה נכנס לפניכם היום, ביסט היינט געבוירן געווארן. אה? יא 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 רבי חיים שולעוויץ, איז א מורא'דיגע ווארט, רבי חיים שולעוויץ, די גמרא זאגט אז תתקע"ד דורות פאר נברא העולם, היה הקדוש ברוך הוא בונה עולמות ומחריבן וקונטן, וואס הייסט די גמרא דרש'נט אזוי, דבר ציוה לאלף דור, וויפיל דורות איז געווען מתן תורה רבותי, פון אדם הראשון ביז נח צען, פון נח ביז אברהם צוואנציג, פון אברהם יצחק יעקב לוי יוכבד משה רבינו 26 דורות, 26 דורות פון בריאת העולם, יעצט וויפיל פעלט צו טויזנט רבותי? 974, 974 און 26, תתקע"ד דורות, 974 דורות פאר בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא בונה עולמות ומחריבן, און דאס איז טייטש דבר ציוה לאלף דור, דאס איז א גמרא אין חגיגה, דבר ציוה לאלף דור איז געווען 974 דורות הקדוש ברוך הוא בונה עולמות ומחריבן, און נאכדעם נאך 26 דורות, דבר לאלף דור האט מען געגעבן תורה. זאגט רבי חיים שולעוויץ, איך פארשטיי נישט פארוואס פארוואס דערציילט דאס די גמרא, אז דער רבוש"ע בונה עולמות ומחריבן, דערציילט דאס די גמרא, און און פארוואס האט עס טאקע די אייבישטער געמאכט בונה עולמות ומחריבן, וואס איז די ענין? האט ער געזאגט רבי חיים שולעוויץ זאגט יעדן בחור זעץ זיך אוועק לערנען, ס'איז נישט פאר מיר, ס'גייט נישט, אפשר פריווסטו נאכאמאל? איך האב שוין געפריווט ס'גייט נישט. אפשר פריווסטו יעצט אנהייב זמן נאכאמאל? איך האב שוין געפריווט טויזנט מאל ס'איז נישט געגאנגען. זאגט די אייבערשטער איך האב אויך געפריווט טויזנט מאל ס'איז אויך נישט געגאנגען, נאכדעם האב איך געגעבן מתן תורה. דבר ציוה לאלף דור כביכול כביכול. מ'גייט יעצט אנהייבן. מ'גייען מיר יעצט אנהייבן. ער זאגט א מורא'דיגע חיזוק ווארט די וואך די אלשיך הקדוש. די דברי שמואל ברענגט עס אין אלשיך הקדוש. מורא'דיגע ווארט די וואך. נאך וואס ער האט געברענגט אלע קרבנות, טאקע עפעס א שרעקליכע ווארט, א שרעקליכע חיזוק ווארט. נאך וואס ער האט געברענגט אלע קרבנות שטייט ותצא אש מלפני ה' ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, וירא כל העם וירוני ויפלו על פניהם. פארדעם איז נישטא ויפלו על פניהם. פארוואס? די אלשיך הקדוש האט מורא'דיג געוואלט פארדעם, זיי האבן געזען ס'קומט נישט אראפ די פייער מן השמים, זיי געזאגט אוי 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 ס'איז נישטא קיין השראת השכינה אלץ וועגן די חטאים נאך, וועגן דעם איז נישטא קיין השראת השכינה, איז דערפאר האבן זיי אכט געגעבן דעמאלטס טאר מען נישט נפילת אפיים ס'איז דא געווען צו עצבות, חלילה נישט ויפלו על פניהם, ווייל מ'האט דעמאלטס מורא געהאט עס איז וועגן די חטאים, נאך ותצא אש מלפני השם האט געזען די שכינה איז יא אראפ, יעצט ויפלו על פניהם אויף וואס? ווי אזוי האב איך זיך געקענט דערוואגן אן א ספק אז אפשר האט די אייבערשטער נישט אראפגעגאנגען, אויף דעם איז געווען די תשובה, וויאזוי האב איך זיך דערוואגט צו טראכטן אז די אייבערשטער וועט נישט אראפגיין ווען איך האב געזינדיגט? א פחד פון א לשון, ער זאגט דא, ווייל נאר אז אין אנהייב חלילה נישטא ויפלו על פניהם, פארוואס נישטא ויפלו על פניהם פארדעם? ווייל ווען זיי האבן געקלערט אז ס'איז געווען וועגן די חטא וועגן דעם איז נישט אראפגעגאנגען קיין פייער האבן זיי אכט געגעבן נישט מאכן קיין ויפלו, זיי זאלן נישט אריינפאלן אין קיין עצבות. נאר נאך ותצא אש מלפני השם וירא כל העם, זיי האבן געזען עין בעין אז דער רבונו של עולם האט יא משרה געווען די שכינה, אז דאס לשון פון אלשיך הקדוש, אז נפלו על פניהם בגודל בושה על עצם הדבר שנתעורר ספק בלבותם אולי השם יתברך לא ישכון ביניהם ווייל מען האט געזינדיגט, כי אז כי היו צריכים להתחזק באמונה ובטחון שבוודאי לא יעזבם, אויף דעם איז געווען ויפלו על פניהם, זיך מחזק זיין. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.